Tere, mina olen Margus Arikoselt ja ma sooviksin soovi laulu ja tervitada. Tervitan Talvit, teid saatejuhti ja siis Raivat ja kõiki paremaid sõpru, kes mind tunnevad ja Iiuma sõpru. Ma tahaksin sellist laulu, kuna täna on pühapäev, siis Heidi Tamme pühapäev äkki on olemas Jürki. Jasko. Aitäh. Ei olegi palju jäänud tänast soovi saadet veel mõned kirjad ja kindlasti ühe kõne tahan siia soovi saate lõppu veel võtta. Küllit saan küll aga rõõmustada, kes Külli meile ju äsja kirjutas, et tervitab oma abikaasat Elmarit, siis Anne Veski rõõm on olla teiega lugu kõlab uue tunni alguses. Aga vaatame, kes on hetkel telefoni. Tere siin raadio Elmar, kes helistab meile. Tere, mina olen Margus Arikosel. Ja ma sooviksin soovi laulu ja tervitada. Keda te tervitate? Tervitan Talvit, teid saatejuhti ja siis Raivat ja kõiki paremaid sõpru, kes mind tunnevad ja Iiuma sõpru. Ma tahaksin sellist laulu, kuna täna on pühapäev, siis Heidi Tamme pühapäev äkki on olemas Jürki. Jasko. Muidugi, Margus, kuuleme lugu pühapäev ja ilusat väikses pühapäeva ka teile. Aitäh.